Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, di minggu na paduahod dung Epipanias, manang tuminggu tanggal 15 Januari tahun 2020 jamita tuhita imana tersurat di Jesaya biddu 40 mamukas yan ayat sada jalamar haujungan di ayat pitu. Songonom mahatana disi lausta paihutihut ma. Tangihom maau hamu aliak kapulu, jala patinggil mapinggolmu hamu aliak kabangso na dinadau. Jahuba do majowau siap burtiad dope, siap butuhan idainang, nunga di taringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songon podang natajom. Diodingi doau marhiti sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahen au gabi subia na niugam. Ditabunihod doau di bagasa siorna. Jalanin na domad dokau. Naposokku doho ali Israel marhiti sian hodo au marmulia. Alai yang guau nin narohakku do. Dang marguna na ngalutan niau magopo sabing do gogokku hupa suda-suda. Hape jahuba pati kostikos uhum tuau. Jala upakku dilabung ni debatakku do. Ia nuaing hatani jahuba na jumadihonau siap bortiad dope bahen na posona. Asa au paulak ko Jakob tu ibana doho papunguhon Israel. Jadi marmulia maau di ida jahuba. Jala debatakku gabi haguguokku. Jalanin na do. Hame metod doi yang gotu kolan na posokku ho patidang akamarga ni Jakob doho manugihom mula akka pasi-pasi sian Israel. Nunga huleho ko huhut bahen panodang di akka parbigu. Gabi perhitian ni hatuauku ho rodi ujung ni tanoon. Songonoddo hatani jahuba si palua Israel. Nabadiana tu ibana na hinabiason ni roha ni halak. Tu bangso hagigian, tu naposo niya kapangarajai. Ikon idaon niya karaja doho jala hehe. Jala marsoba akapangarajai ala ni jahuba na bonar. Dohot ala ni nabadia ni Israel na mamilito. Ido yang gosahat ni turpuki. Damang daidang na hinaholongan ni debata. Masuk tu deutro Jesaya do turpukon. Ia deutro Jesaya imana mamaritahon parsorion ni bangso di habuanga Babil. Di tahun hira-hira 585 sahat rodi 570 adorang so Kristus. Ditikir raja Nebukadnezar mangarajai Babel. Porsuk do diahi bangsoi di habuangan. Lumubi di ngolu partodion. Diorai na sida marsobatu jahuba. Ala ni parniahapan na haciti. Madili na sida. Mago pakirimon na. Mangihuton pakilalaan na sidai. Dangadong binabui paluahon na sida siya Babil. Ditiki na madili na sida. Ro jahuba mangapuli na sida. Dibaga-bagahot tu na sida. Asa margugo do jahuba paluahon na sida siya Babil. Suruon nama naposona. Ima na diguari ebet jahwe asa paluahon na sida. Domutusido diguari turpukon edde ni naposo ni Tuhan na marukil. Manang di bahasa Indonesia didok, nyanyian hamba Tuhan yang menderita. Di turpukon di pasahat naposo ni Tuhani taringo tupajowun na jinalona. Adorang di bortiad dope ibana. Di baritahon taringo tu si taonon na ala pajowuni. Di baritahon taringo tu ulaon na paluahon bangso ni debata. Doho ulaon na songon panodang ni portibion. Damang dainang nahinaholongan ni debata. Padohan ebit jahwe manang hamba Tuhan. Manang naposo ni Tuhani. Ima panggorayon tuaka na jino ni Tuhani gabi naposona.
Diguari do si Abraham, Ishak, Jakob, Musa, doho Raja Daud, Raja Kores, naposo ni Tuhani. Songoni nang akka panurirang. Diguari do bangso Israel, naposo ni Tuhani. Diturpukod di baritahon parsuruon ni Tuhani di naposona, laho pasahaton tonana tu bangso Israel na dihabuang Babili. Marhite na maridde di baritahon naposo ni Tuhani tona ni Tuhani tu bangso Israel na terbuangi. Diedehon panurirang ni Tuhani taringo tu pajowon na jinalona gabi naposo ni Tuhani laho paluahon bangso Israel. Padohan tangihom ma, dohot hata patinggil ma. Patuduhon naung tarsopol rohani bangsoi tu hata ni dibata. Hapariron na niyay na sida, mabahin na sida ganggu maradopon huaso ni debata, nabuhi paluahon na sida. Diela haparironi na sida, asa lupa di hajongjongan na nagabi bangso ni debata. Ala naung madili, ala swadong bepakirimon, ala soporseya bina sida di debata, dangolo bina sida mabigi hata ni debata. Tumangian nama na sida tu hata ni si Nebukadnezar. Ido bahed didok tu nasida, patinggil mapinggolmu, hamua kabangso dinadau. Nunga dau rohana sida siya Jahuba. Alanima dijo nasida asa manangihon suara ni Tuhani. Disungguli rohana sida asa porsea dihuaso ni Tuhani. Ay holat debatado na bui paluahon nasida siya Babel. Padohan tangihom ma, doho patinggil ma. Paingoton bangsoi, asa unang mga sahon gugu ni Portibyon na sida. Panang na mga luluy haluaon siya Babel. Padohan ni manungguli na sida, asa porsea di Jahuba, jalatangi na sida di panoddangion ni hata ni debata. Laho paposon rohani bangsoi, debatorang naposo ido di ayat na perjoloy taringo tupajowon ni debata di ibana. Padohan Jahuba do na majowaw adorang dibortiad dope. Sian butuhan ni dainang nunga ditaringoti guarho. Patuduhon naso ala hagyot na diula pajowoni. Dang ala pikiran na. Dang ala hagyot na ubahe gabi na poso ni Tuhani ibana. Na dijow jala na disuru Tuhanido. Dipabangkit ibana gabi na poso ni Tuhani. Adorang dibortiad dope. Songon na poso ni Tuhani ibana. Hobar tulomo ni rohani Tuhanido diula pajowon nay. Marhiti pajowon na jinalonay. Di papatar balga ni holong ni debata maradopon bangso Israel. Disuru na poso nay laho paluahon bangso na siya kabuang Babel. Laho paluaho bangso na dileho tu na poso nay hatawon makatay. Di ayat 2 didok. Dibahin pamangaku songop pudang natajom. Dipatuduhon paddohanido na dilehon Tuhani huaso doho hatawud tu naposonay. Laho pasahat tontonana. Dipatuduhon paddohanido nai kosaw jala tulus sakap na tubangso na hinaholongan nay. Akup ni dipatuduhon paddohanido na maol na posoy makatay tubangso na tartabani. Nang pemarukil na posoy di ulaon na. Didongani Tuhanido ibana. Didok, diodingi doaw marhite siyan pangalinggom ni tanganna. Jala dibahe nau gabi subia na niugam. Ditabunihod doaw di bagasan siorna. Nang pegudang parukilo diadopi na posoi. Didongani Tuhanido ibana. Asaw nang mabiyar jala ganggu mangulahon pajowon ni debata. Molo didok, diodingi doaw marhite siyan pangalinggom ni tanganna. Dang namadok na swadong beparukilo diadopi. Alay, dang disudati parukilo ni ibana tumangihon jala mangulahon pajowon ni debata tubangsona na targuar na posonay. Huria na hinaholongan ni debata. Di ayat 6 turpuko didok hata ni debata. Hame metod doi anggo tukolan na posok kuho patidang akamarga ni Jakob. Doho manugihom mula akapasi-pasi siyan Israel. Nunga hulehok ko huhut bahen panodang dia kaparbigu. Gabi parhitian ni hatuaw kuho rodiujong ni tanoon.
Dipaingot debata hita. Nasudido na porsea, tarjuga binaposo ni Tuhani. Laho mamaritahon barita naulii. Laho mabaritahon hata ni debata. Mabaritahon sakap dohot holong ni debatay. Dada holan na patidakon sa damarga ni Jakob na sinakapan ni Tuhani. Manang naholam manugihom mulak akka pasi-pasi siyan Israel. Metudoy di debata. Alay di jow debatado bangsoy, songon naposona, bahen panodang dia kaparbigu, doho na terjow do bangsoy, gabi parhitian ni hatawaon na, ro di ujung ni tanoon. Ay debata di saluhut na do debatay. Debata ni saluhut bangso doho saluhut nasa na adong. Dadaholan di debata sa dahuria, manang sasahala jolma, mana kolan na sa damarga, alay debata ni saluhut na do debatay. Damang dainang, mangihuton sodang ni hata ni debatay, asatang hanguluhom madibagasan parangulota, imangulu na tinggil tumangihon hata ni debata. Songon jolma na dibagasan hahulumo borngin, alamati lapu, say dilului do lapu manang lilin, bahen manodangi ibana, dohot manodangi na humaliang na. Asa takas idaon na akana adong di na humaliang nai. Songon ido jolma na julu, molonaing partangyangan siyan sadaluat tuluat na asing. Dang adong do pela polistrik hati hai. Iko bahenon na sida ma obor siwanon na sida. Asa idaon na sida dalan sidalanan na siday. Molo swadong sodang ni obor, buy do gabi dadap. Laos tartuk muse, manang buy gabi lilu siad dalan na. Huria naringgas manigati hata ni debata, naringgas tu parmingguan, doho tu partangyangan, natangi di hata ni debata. Sarupa doi, songon sahala naro ibana tu bagasan sodang ni debata. Asa debata mana-mano dangi roha doho goluna. Ido na didokna na di pesalmen 110 siya 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Napadua hodamang dainang, imangulu na manodangi. Dung tangi hita di hata ni debata, di bagasan sodang nai mahita mangulu. Alay dang say holad di hita doho do tudonga jol mana asing. Dang say holad di sada bangso, doho do tu bangso na asing. Songon sodang ni mataniari na manodangi tanoon. Songon ido holong ni debata tu saluhu jol mana tinopana. Jadi dia kanaung majakon sodang ni debatai, na tarjow doi manodangi na dinuhumaliang na. Manodangi do nga jol mana asing. Jala tarjo muse manodangi akka bangso na asing. Dileho Tuhan ido talenta, basa-basa. Silehon-lehon doho hatauon tu na porsiay, laho mangulahon panodangi yoni. Marhite ulaon siganu pari, tarjo na porsiay mamaritahon barita nauli. Parhasiakon ulaw siganu pari i, gabi langgatan parjamitaan. Marhite paranguluon siganu pari, marhite pakatayon, marhiti paranguluon na gabitiruan, ido dalan mamaritaho barita nauli. Isi ni bibeli, tabaritahon marhiti parangin na dinggan, marhiti tiruod di pakatayon, marhiti nahaposan, manang sahala na jujur di akka ulaon. Mangula-ulaw di bagasan pengabdian, bertanggung jawab, jujur jala gabi pasu-pasu di dongan. Ido huria na sinodangan ni debata, jala nagabi panodang tu na humaliang na. Di jow debatado bang sonay, asa gabi panodang, nang pe di bagasan hahulumun ni habuang Babil, nang pe di bagasan gonggoman ni hahulumun ni si Nebukadnesar. Ditugu-tugu Tuhan ido bang sonay, asa unang gabi madili binahen ni hahulumuni. Unang be gabi madaw siyan debata na manodangi bang sunay. Baliksa, di pangido debatado bang sunay, asa doho pasahaton sodang na tu bangso parbigui. Dakolan tu na sada bangsoy, alay iko sahat do sodang na tu saluhu bangso. Songonido
nuaeng na masa di pardalanan ni Huria na di bangsot taon. Masa dope na patupa sugo ni roha. Gabi disakapi na sida na laho manutung doho na manutup gereja. Adong dope bom bunuh diri, na mangorai pertangyangan. Jalan na baru-baruon, adong na diorai patu panatal di bagasna. Doho naso paluason, asa jongjong gereja, di piga inganan di bangsota. Disugui do tutu, dilatei, jala dia bati dohita marsobba tutuhani, di bagasan parsauran ni Huria. Songon bangso Israel na dihabuangani, dia bati huaso ni Nebukadnezar do akka bangso ni debatai marsobba tutuhani. Alai taingo ma, dang na tarjo hita tuha hulumun, gabi tapatu paparporangat tunasida. Alai tarjo do hita gabi sisean na pasahaton sodang nasia debata tunasida. Di sialani i, unang marnalu jahita mangulahok kata ni debata. Unang marnalu jahita patupahon holong nasiat Tuhani. Ay marhiti parangi doho ngulu siganu pari ima, idaun ni saluhu jolma sodang nasiat debata. Di bagasan pakirimon, asa parsidoho manian, akabangso parbigwi, sodangan ni debata, jala asa doho nian nasida muse, dapotan haluaon, doho hanguluan na manotongi. Ido bahed didok, surat ni Kristus na mangulu do akanaung majakon hata ni dibata. Jala taingok ma padohan ni Tuhan Yesus na maju jala na marsuruh hita. Lahu mahamu, podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarniama, anak doho todi parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaraduti nasahata naung hupatikot tuhamu. Ai idama, say na dong anakku do hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Amin.